Okay, this is the call to worship. We're gonna lead Mienh together. Ih zanc mbuo doqc Mienh nyei oc. Nduov, yie koi mienh daaih yie doqc mbuo mv maaih nor muangx. Okay. Yo^han da'2 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc ninh gorngv, Da'faam hnoi yiem Gaa^li^li Deic-Bung, Kaa^naa Laangz maaih norm cing-jaa yinh. Yesu nyei maa yaac yiem wuov nyei. Mienh yaac cingv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh wuov norm yinh. Zoux gau, a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, Ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu dau, Aa maa, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv paanx taux yie? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, Ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc ei jienv zoux oc. Yiutai Mienh ei jienv leiz nzaaux buoz-zaux nyei uix. Weic naaiv yiem wuov norm yinh maaih juqv norm la'bieiv-ongx. Yietc norm dapv duqv 500 tongv wuom. Yesu mbuox wuov deix bou, Ndamv wuom dapv buangv naaiv deix ongx maah! Ninh mbuo ziouc ndamv wuom dapv buangv taux baengh, taux baengh ong-nzuih. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Ih zanc ndamv deix naaiv ongx nyei wuom dorh mingh bun cing-suiv oc. Ninh mbuo ziouc ndamv dorh mingh. Cing-suiv seix naaiv deix wuom benx daaih nyei a'ngunc diuv. Ninh maiv hiuv duqv naaiv deix diuv yiem haaix daaih, mv baac ndamv wuom wuov deix bou hiuv nyei. Ninh ziouc heuc siang-laangh daaih gorngv mbuox ninh, Yietc gau mienh cingv kaeqv ninh mbuo bun diuc kuv hopv ndaangc. Zuov mienh hopv camv cingx bun maiv kuv nyei diuv, mv baac meih liouh kuv wuov nyungc taux ih zanc. Aamen. Yesu heuc deix sai-gorx, mv zeiz sai-gorx, deix bou, deix nouh, ndamv wuom daaih hietv jienv naaiv juqv norm ongx naaiv. Mv deix ongx naaiv funx benx hnangv mbuo mienh, hnangv mbuo baamh mienh. M'ziex mbuo nyei ongx naaiv mangc nqaai nyei maiv wuom. Fai mbuo nyei ongx naaiv maaih wuom nyei mv baac ธรรมดา nyei wuom hnangv, wuom la'hlopv la'haaix hnangv. Mbuo nyei maengc maaih baengc, maaih sic, maaih jomc kouv ga'naanh nyei jauv, maaih youh nzauh nyei jauv, maaih zeqc naanc, maaih ziex nyungc hoic jienv. Mbuo haiz mv duqv hnoi baengh orn nyei. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, daaih bun ninh mingh, mingh mbuox ninh. Mbuo za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv beqv cuotv nzengc daaih mbuox ninh, bun ninh nzengc mingh liuz, mbuo mv dorh daaih aengx dorh jienv nzuonx biauv, mbuo mv dorh mingh aengx nyiex jiex mingh nyiex jiex daaih aqv, bun nzengc ninh mingh liuz nzunc, nduov wuov mbuo muangx ninh nyei waac oc. Hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, mbuo ziouc ei jienv zoux nor. Setv mueiz mbuo ziouc buatc mbuo nyei maengc naaic yiem hnangv maaih nduov mv gaux nyanc, mv gaux hopv, mv gaux longc, liuz maaih buangv nzengc, nyanc mv hingh, longc mv hingh. Mbuo nyei maengc yiem hnoi-hnoi maaih baengc maaih sic hoic jienv tiuv daaih benx. Mv gunv gorngv gox yaac baac, mbuo nyei baengc ndutv nzengc mi'aqv, maiv maaih baengc aqv. Mbuo nduov nyei sic la'haaix yaac Tin-Hungh zorqv nzengc mi'aqv. Haaix dauh yie buatc yaac gorngv, Meih dauh lov naaic gengh tiuv nzengc nyei, wuov zanc ciouv gorx, ih zanc suonc gorx. Wuov zanc yiem wuov ndau naaic kungx henv jienv mienh yiem hnangv. Ih zanc yiem haaix ndau yaac kungx gorngv longx nyei waac orn mienh nyei hnyouv. Wuov zanc yiem haaix ndau yaac kungx buov in buov, buov in mbiaangc hopv diuv, zoux pli-plaaix, zoux luonx horngh nyei sic, gorngv waac-cou, gorngv benx muangx nyei waac la'haaix. Ih zanc kungx gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv, kungx gorngv longx nyei waac orn mienh nyei hnyouv hnangv. Diuv yaac mv hopv, in mbiaangc yaac mv buov. Wuov zanc kungx mingh ndouv zinh, kungx mingh hienx auv hienx nqox. Ih zanc dorh zinh nyaanh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih auv maaih nqox, za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv, a'hneiv nyei hnamv, longc nzengc hnyouv goux jaa-dingh jaa-dorngx. Mienh yiem buatc hnangv nor naaiv, ninh mbuo ziouc zieqv duqv gorngv, Uv, meih dauh mienh gengh tiuv mi'aqv niaa. Meih hnangv haaix nor tiuv laeh? Yie gorngv mbuox mbuo, wuov zanc naaic yie gaengh sienx Tin-Hungh, yie caux Feix Zanc, yie mbuo coqv buangh doic daaih gaengh lauh liuz, yie mbuo maaih mienh da'yietv dauh dorn. Maaih daaih liuz, yie mbuo maaih la'nyauv nyei jauv bieqc daaih zoux bun yie mbuo i hmuangv naaic maiv a'hneiv doic, mv oix buatc hmien, haaix zanc yaac oix nzaeng jienv jaax yiem. Liuz nor yie buatc maaih doix mienh nor, maaih doix mienh nor buatc ninh mbuo naaic maaih orn-lorqc gau yiem ninh nyei maengc. Buatc yie mbuo mingh taux ninh nyei biauv mingh orqc, buatc ninh mbuo naaic die caux dorn naaic hnangv a'nziaauc doic nor, maa caux sieqv yaac hnangv a'nziaauc doic nor, gorngv waac njiec njiec nyei, gorngv longx nyei, gorngv jatv a'nziaauc lo haaix. Yie buatc liuz naaic yie gengh oix dingc aqv. Uv, yie gengh oix dingc aqv. Yie hnangv nor haih duqv naaic. Yie oix nyei biauv naaic hnangv nor. Yie oix yie caux nyei dorn nyei sieqv mbuo hnangv benx a'nziaauc doic nor. Yie oix nduov nyei fu'jueiv caux nyei auv yaac hnangv a'nziaauc doic nor. Yie oix yie caux nyei auv yaac hnangv a'nziaauc doic nor. Hnangv haaix nor haih duqv? Yie oix yie caux nyei die nyei maa mbuo yaac hnangv a'nziaauc doic nor. Hnangv haaix nor haih duqv? Nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv orqc. Mv hiuv duqv hnangv nor haih duqv. Liuz nor zoux gau mingh, ninh mbuo zoux saeng-eix nyei wuic. Liuz zoux saeng-eix nyei mienh nzengc-nzengc sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux doix zuqv doix nyei cuotv daaih gorngv taux yie mbuo wuov zanc naaiv gengh se maaih sic hlo gorx daaih funx jienv guangc haaix nor mv longc. Maaih deix gorngv zungv guangc ziex nzunc mi'aqv. Mv baac weic zuqc yie mbuo zipv duqv Tin-Hungh daaih, liuz Tin-Hungh njoux yie mbuo daaih, zorc yie mbuo daaih liuz, ih zanc yie mbuo cingx daaih hnangv nor, yie mbuo cingx daaih haih maaih mv norm nduov jaa, maaih mv norm maengc. Yie haiz liuz, o, hiuv mi'aqv. Oix duqv naaic zuqc lorz Tin-Hungh hnangv. Liuz yie cingx daaih nduov nyei hnyouv naaic, yie mv gorngv mbuox haaix dauh, mv baac nyei hnyouv naaic yie funx jienv, yie hiuv mi'aqv, yie hiuv jauv mi'aqv. Yie hiuv duqv jauv mi'aqv gorngv hnangv nor haih duqv aqv. Eix leiz se Tin-Hungh mbuox ngaengc waac mi'aqv. Meih oix duqv hnangv meih buatc wuov, meih zuqc lorz yie. Hnangv nor nyungc wuov. Ih hnoi Ging-Sou naaiv mbuox mbuo naaiv orqc, naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac, mienh muoz. Tin-Hungh nyei ngaengc waac, gunv gorngv mbuo ndongc haaix gox ndongc haaix lunx yaac baac, gunv gorngv mbuo nyei maengc ndongc buangh zuqc ndongc haaix ciouv ndongc haaix waaic zanc norm ziangh hoc yaac baac, se gorngv hnangv ndongc wuov mbuo zieqv duqv mi'aqv, Tin-Hungh gorngv, da'faanh mbuo bun mbuo nyei maengc gunv nzengc ninh mingh, liuz muangx ninh njaaux. Ninh heuc mbuo zoux nyungc mbuo zoux nyungc, ninh heuc mbuo mv dungx zoux mbuo mv dungx zoux nor, mbuo ziouc haih duqv ei ninh laengz ziangx wuov. Aamen fai orqc? Aamen. Mbuo zuqc qiemx zuqc maaih mienh daaih, mienh waac hnangv gorngv, porx mbuo fai porv mbuo fai porv mbuo. Aengx maaih joux hnangv nor gorngv, ninh mbuo buatc mbuo zoux mv zuqc liuz mbuo daaih mbuox mbuo wuov nor. Daaih njaaux mbuo, daaih kuinx mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo mv dunh yunh, liuz mbuo zuqc haih nyiemc faix daaih bun Tin-Hungh njaaux mbuo, porv mbuo, kuinx mbuo. Maaih deix Tin-Hungh caux mbuo nyei mba'nziu gorngv waac, maaih deix Tin-Hungh longc Ging-Sou caux mbuo gorngv waac, maaih deix Tin-Hungh longc fin-saeng zunh doz caux mbuo gorngv waac, maaih deix Tin-Hungh longc mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo gorngv waac, maaih deix Tin-Hungh longc mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv waac, longc mbuo nyei domh mienh la'haih caux mbuo gorngv waac. Ninh mbuo buatc mbuo zoux mv zuqc, ninh mbuo yietv mbuox mbuo naaic, mbuo zuqc nyiemc faix daaih liuz muangx. Muangx liuz zuqc mbuo dorh mingh hnamv, hnamv camv hnoi deix, camv muonz deix liuz mbuo daaih maanc nduov dau. Mbuo hnamv, mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tov Tin-Hungh mbuox mbuo weic haaix nyungc ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Yie oix zuqc hnangv haaix nor dau? Mbuo ei jienv ninh njaaux, mbuo ei jienv ninh zoux liuz nzunc aeqv, mbuo nyei maengc naaic ziouc hnangv jangx wuov deix wuom nor, tiuv daaih benx kuv nyei diuv aqv. Aamen. Hnangv naaic ih zanc mbuo yietc zungv dongh wuov ganh ganh hiuv duqv ganh ganh dunh yunh wuov deix caux jienv liuz, mbuo nyiemc faix tov Tin-Hungh njaaux mbuo, zorc mbuo oc. Zaangc Diex, nyei Die aah, yie hiuv duqv nyei, yie mv dunh yunh. Yie hnamv nyei jauv, yie sienx nyei jauv maaih dorngc, mv ei meih nyei leiz. Yie nyei fiem-fingx, yie nyei juoqc seqv, yie nyei waac, yie zoux nyei sic mv horpc meih. Yie qiemx zuqc meih ndorm-ndorm muonz-muonz njaaux yie, kuinx yie. Zaangc Diex, ih zanc yie nyiemc faix yiem meih nyei nza'hmien tov meih zorc yie. Dongh haaix nyungc yie zoux daaih, yie gorngv daaih maiv horpc meih, maiv puix meih, yie oix guangc nzengc. Cing-Nzengc Singx Lingh aah, tov Ziouv meih tengx yie, bun yie haih zieqv duqv dongh yie hnyouv hnamv daaih mv zuqc wuov deix, dongh yie nzuih gorngv daaih mv zuqc wuov deix, yie nyei sinx gaaix, yie nyei juoqc seqv, yie nyei fiem-fingx, yie nyei eix leiz, dongh zoux daaih mv zuqc wuov deix, tov Ziouv meih bun yie zieqv duqv, yaac bun yie maaih qaqv haih tiuv ei jienv meih njaaux yie nyei, bun nyei waac yangh naaiv jiex gorngv daaih nzaaih nyei, maaih mueix nyei, suonc nyei, gaam nyei, bun yie kungx gorngv daaih nyei haih tengx duqv mienh, liepc duqv mienh nyei sienx fim nyei waac hnangv. Bun yie ziepc zuoqv nyei, za'gengh ziangh zien hnamv mienh, hnangv meih hnamv yie nor. Bun yie gorngv nyei waac zoqc, mv baac bun yie zoux nyei sic hnamv mienh nyei jauv camv faaux. Tov Ziouv meih tengx yie, bun yie haaix zanc yaac gunv jienv nyei nzuih, bun yie kungx gorngv longx nyei waac hnangv, muangx mienh nyei waac hnangv. Yie hiuv duqv yie mv dunh yunh, yie oix zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz tiuv jienv mingh. Meih gorngv heuc yie jiez gorn oix zuqc tiuv nyei hnyouv hnamv nyei jauv nyei nqorngv-famv. Yie oix zuqc doqc meih nyei Ging-Sou. Yie oix zuqc muangx meih nyei waac. Hnangv naaic, yie tov Ziouv meih tengx yie, bun yie nyei hnyouv hanc meih nyei Ging-Sou, hnamv meih nyei waac, oix haiz meih nyei waac. Cing-Nzengc Singx Lingh aah, tov Ziouv meih nzaaux nyei hnyouv, nzaaux nyei mba'nziu, nzaaux nyei nqorngv-famv, bun yie kungx hnamv taux longx nyei jauv hnangv. Daaih jangx jienv, Mienh zoux waaic wuov deix bun yie mv dungx mangc, mv dungx hnamv taux, mv dungx jangx taux, bun yie haaix zanc yaac nyiemc faix jienv yiem, haaix zanc yaac muangx meih nyei waac, ei jienv zoux. Laengz bun meih zanc-zanc porv yie, njaaux yie, zorc yie, bun yie yaac haih nyiemc bun dongh wuov meih ginv daaih nyei zoux gong buoz-bieiv mienh. Da'faanh ninh mbuo yietv gorngv bieqc nyei maengc weic njaaux yie, weic tengx yie wuov deix, bun yie haih nyiemc zipv duqv bun nyei hnyouv mv dungx qiex jiez, mv baac bun yie suonc njiec, haih dorh mingh hnamv, haih dorh mingh samx mangc, bun yie haih zieqv duqv. Laengz zingh Zaangc Diex, meih hnamv yie, meih cingx daaih korv-lienh yie, oix zorc yie. Laengz zingh Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haa^le^lu^yaa.